Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, Shalom. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 17 seh 23 Agustus, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, ialoken kami kataNdu, Tuhan, nampati kami, i bas kami banci ngantusi kataNdu, terlebih banci ka pakeken kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kitab Kejadin 41 ayat 33 seh 37, bagenda firman Tuhan. Genduari arus pilihndu sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Arus pe iangkat kam pegawai-pegawai si deban guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tepung paksa nakan riba-iba si 7 tahun e. Suruh pepulungna kerina pangan sanga paksa riba-iba si reh enda, janah bereken man bana kuasa muniken pangan e i bas tep-tep kota ras jagaisa. Pangan e jadi persedian man negeri enda. I bas paksa kelihen si 7 tahun i Mesir, gelah rayat la mate kelihen i bas paksa mesera. Raja ras pegawai-pegawaina setuju rencana enda. Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi renungen man banta, alu tema erpemeteh ras pentar ngaturken perberiten jabu dalam bingkai keluarga telu. Kekelengen ni Tuhan, adi sisungkun uga keadaan ekonomi negaranta genduari, enda banci kataken ya, bas AI ngatakenca, beberapa indikator ekonomi Indonesia memang menunjukkan kondisi yang kurang baik. Beberapa tanda yang mengkuatirkan adalah penurunan daya beli masyarakat, peningkatan angka PHK, dan perlambatan pertumbuhan ekonomi. Situs berita CNBC i bas tanggal 27 2025 ngatakenca, pemutusan hubungan kerja melejit 32% di semester 1 tahun 2025. Daerah-daerah si tertinggi tingkat PHK-na nina Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten, ras Jakarta. I bas wari-wari si reh enda pe langa ka lit kepastin maka ekonomi Indonesia akan membaik. Semoga ula ka sempat terjadi konflik sosial erkiteken krisis ekonomi bagi si enggo pernah terjadi i bas tahun 98. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna erpemeteh ras pentar ngaturken perberiten jabu. Tujunna jelas maka i bas kondisi si kuga pana pe jabu-jabu kalak si tek tetap erkemalangen man Dibata. Ogenta sendah lit i bas perikop alu judul Iantusi Yusup Nipi Raja. Ituriken maka i bas nipina, Raja Mesir ngidah pitu lembu mbur ras pitu lembu kertang. Pitu lembu si mbur ipangani lembu si kertang. Bage ka pe pitu ruhi page perngis ras pitu ruhi page si lambang ras melus. Pitu ruhi page lambang si melus nelen pituna page si perngis ndai. Nipi raja e, Yusup ngenca si banci ngantusisa. I bas ayat 25 seh 32 iterangken Yusup nipi raja. Duana nipi raja e seri antusenna, maka terjadi 7 tahun masa riba-iba i Mesir. Kenca si e terjadi pe masa 7 tahun dekahna kelihen. Erkiteken raja ernipi dua kali, maka kejadin e enggo itetapken Dibata, nina Yusup. Pasti ilakokenna i bas paksa si lanai ndekahsa. I bas ayat 16 ituriken maka kai si ban Jusup igejapkenna erkiteken Dibata si mereken kepentaren man bana. Ntah pe erkiteken campur tan Tuhan, labo erkiteken kebeluhenna. Labo terjeng iterangken Yusup antusen nipi raja. Yusup pe mereken masuken man raja kai si harus ibahan raja guna menghadapi masa 7 tahun riba-iba ras masa 7 tahun kelihen. Strategi si nitawarken Jusup e mekap sada lebe pilih raja sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Ertina, labo terjeng kalak si beluh, tapi pe kalak si erkemalangen man Tuhan. Peduaken, iangkat raja pegawai-pegawai si deban guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tupung paksa riba-iba si 7 tahun. Ertina harus lit simpanen, ntah pe tabungen gelah tetap lit persedian pangan i bas masa kelihen. Tugas pegawai e jelas, emkap pepulungsa, munikenca ras njagaisa. Kai si nitawarken Jusup e isetujui raja, bahkan ipilih raja Yusup jadi wakil raja guna ngaturken si e kerina. Ilakoken Yusup tugas e alu mehuli ras malang tetap man Tuhan. Tupung masa riba-iba pepulungna kerina pangan e ras tamakenna ku bas lumbung. Janah perikop enda pe nuriken kerna masa kelihen si terjadi kenca masa mehumur enggo lepas. Pas kal bagi si nikataken Yusup. Tep-tep negeri si deban enggo kelihen kerina, Mesir ngenca lang. Subuk kalak Mesir ras bangsa-bangsa si deban nukur nakan man Yusup. Erkiteken kelihen kenai kerina ingan alu mesangat. Antusen nipi raja si nikataken Jusup terbukti kerina. Artina kekelengen ni Tuhan, banci kataken kai makana ipilih Firaun, ya, pilih raja Yusup si mengelola enda kerina menjadi wakil raja. Sebab adi si terdauhen si oge bas ayat 38, raja sendiri ngakui labo lit dat kita jelma tersikapen asangken Jusup enda. Ia sekalak si lit bas ia Kesah Dibata i bas dirina jine. Jadi, raja sendiri pe enggo ngidah maka lit Kesah Dibata i bas diri Jusup. Kekelengen ni Tuhan. Tema PJJ-nta sendah ngajuk kerina kita jabu-jabu kalak si tek gelar pemet ras pentar ngaturken perbeliten jabu masing-masing. Kai saja si harus silakoken erpalasken ogenta sendah. Si pemena jabu-jabu kalak si tek harus nggeluh kemalangen man Tuhan bagi si enggo teladanken Yusup. Masmur 128 ayat 1 ngatakenca sangap kal jabu si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ulihna jelas ipanna me, ulihna latih sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. I bas jabu si malang man Tuhan, ibereken Tuhan kepentaren ras pemeteh, subuk i bas erdahin ntah pe erusaha, bage pe i bas ngaturken perbeliten jabuna masing-masing. Labo terjeng je saja, bereken Dibata kinisadan arih tengah-tengah jabu i bas ngaturken perbeliten, bage pe i bas merancang masa depan si mehuli guna kesejahteraan jabuna masing-masing. Si peduaken, harus lit i bas jabu-jabu kalak si tek sense of crisis. AI ngatakenca sense of crisis merujuk pada kepekaan, kewaspadaan, dan kesiapsiagaan terhadap potensi krisis atau situasi yang mengancam. Ini adalah kemampuan untuk mengenali tanda-tanda awal masalah, memahami potensi dampaknya, dan bertindak cepat untuk mencegah atau meminimalkan kerugian. Ertina keadaan ekonomi keluarga bage pe keadaan ekonomi negaranta labo mulus-mulus saja. Lit paksana makmur, lit ka paksana krisis. E maka arus lit bas dirinta kepekaan, kewaspadaan, ras kesiapsiagaan nandangi krisis ekonomi si sewaktu-waktu banci terjadi. Alu bage jabu-jabu kalak si tek ibabai gelah nggeluh uga hari, ntah pe nggeluh sederhana, nggeluh uga hari labo seri ras pelit. Pakar perencanaan keuangan keluarga mereken piga-piga hal praktis si banci nambahi pemetehta i bas ngaturken perbeliten jabu. Sada, meminimalken belanja konsumtif, ngasup kita mbedaken kebutuhan ras sura-sura, sabap adi la bage banci lebih besar pasak daripada tiang. Menabung bagi saranken Yusup, seperlima ulih peranin arus itamaken ku lumbung. Arus ka sibedaken tabungen jangka panjang ras tabungen jangka pendek. Si katawari paksa pe banci ibuat, sedangken tabungen jangka panjang sengaja ilitken guna kebutuhan sekolah anak-anak ntah pe si debanna. Susun rencana keuangan atau anggaran. Rencana keuangan yang realistis membantu bersikap objektif soal pengeluaran yang berlebihan. Tak perlu terlalu ideal sehingga lupa kebutuhan untuk memanjakan diri sendiri. Tak ada salahnya memasukkan kebutuhan pergi ke salon, spa, atau rekreasi. Yang penting anggarkan jumlah yang realistis dan kita pun harus patuh dengan rencana anggaran tersebut. Tetapkan tujuan finansial, susun target keuangan si isuraken kita secara berkala. Alu bage banci lebih fokus merancang keuangan, umpamana pengadaan rumah, kendaraan, dana pendidikan anak-anak ras debanna. Ras melala denga tips-tips si deban, tapi si utamana akap kami nggeluh kemalangen man Tuhan Dibata. Gelah i bas kerina kondisi perbeliten si kuga pana pe lalap tetap kita mpermuliaken gelar Tuhan. Kuan-kuanen 30 ayat 8 seh 9 ngatakenca, "Ula min sempat kubelasken kata la tuhu, dingen ula pelepasndu aku musil ntah pe bayak. Berekenlah man bangku kai si kuperluken. Sabap kune bayak aku banci jadi maka la kuperlu kam, janah adi musil aku banci jadi nangko aku seh maka juru Dibatangku." Ertotolah gelah pengasup Tuhan kita ngaturken perbeliten jabunta masing-masing. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Kesah Si Badia mpengasup kami, alu pentar erkemalangen man Tuhan, i bas kami ngaturken perbeliten jabu kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin.